Timor-Leste iha oras ne'e daudaun hasoru hela surtu moras raiva, ka rabies, ka anjing gila, ne'ebé até dia de 15 de junho de 2025, halakon ona populasaun na'in-lima nia vida, no ida iha hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kazu hirak-ne'e ne'ebé konfirmadu ona iha munisípiu Ermera na'in-ida, Oekusi na'in-tolu, no Bobonaro mós na'in-ida. Eventu trájiku no lakon vida ida-ne'e hatudu momoos katak raiva la'ós de'it ona problema saúde animál ninian, maibé mós hanesan emerjénsia ba saúde públika ida. Raiva, rabies, ka anjing gila ne'e nia fatalidade 100%, wainhira sintomas mosu. Maibé ita bele prevene mós 100%, wainhira relata sedu ba sentru saúde ne'ebé besik, hodi hetan tratamentu ho lalais. Ami konvida sidadaun hotu-hotu, inklui líder komunidade sira, atu trata kazu asu tata sira-ne'e ho sériu, tanba ne'e surtu. Ita ka iha ema balun hetan kazu asu tata, favór relata lalais ba sentru saúde ne'ebé besik, atu simu tulun ho tratamentu urjente. Labele hein. Ministériu da Saúde no Ministériu da Agrikultura, hamutuk ho parseiru sira, sei hala'o kampaña nasionál ba prevensaun moras raiva. Aumenta disponibilidade vasina, fortifika vijilánsia ema no saúde animál, inklui halo vasinasaun ba asu sira. Maibé kampaña nasionál ne'e sei presiza kooperasaun husi ita hotu. Nune'e, ida, favór relata lalais kazu asu tata ruma, no hakbesik kedas an ba sentru saúde ne'ebé besik. Rua, karik simu vasina anti-raiva ka VAR, favór kompleta doze lima halo kompletu. Tolu, relata lalais karik iha asu sira ne'ebé demonstra atitude agresivu ka estrañu. Haat, alerta nafatin kona-ba situasaun moras raiva nian ida-ne'e. Ami sei halo ami-nia asaun konkretu, maibé susesu ba prevensaun ka mitigasaun moras raiva nian ida-ne'e depende ba esforsu koletivu nasionál. Ho asaun lalais no kooperasaun forte, ita bele prevene, proteje ita hotu nia an husi moras raiva, no prevene atu laiha ema ida tan maka sei sai vítima ba moras ida-ne'e.